สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็วันนี้นะคะโอปอล์และพีทมาพร้อมกับมหาวิทยาลัย FDU นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในแคนาดาที่มีหลักสูตรของอเมริกานะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้านักเรียนเรียนจบแล้วอะค่ะจะได้วีซ่าทำงานหลังเรียนจบสูงสุด3ปีนะคะแล้วนั่นเองก็คือเป็นโอกาสที่สามารถขอ PR ได้ในอนาคตนะคะสาขาเน้นๆของมหาวิทยาลัยนี้นะคะก็คือสายธุรกิจการโรงแรมและคอมพิวเตอร์ที่สามารถขอ PNP ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเรามากับตัวแทนจากมหาวิทยาลัยโดยตรงนะคะคุณเจเน็ตนะคะที่จะมาให้ข้อมูลและอธิบายรายละเอียดสาขาในวันนี้นะคะหากนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะเราเองก็จะมี Q&A หลังจากพรีเซนต์เพื่อให้ทุกคนสามารถถามตอบกันได้ในภายหลังเช่นกันนะคะในระหว่างการพรีเซนต์นี้รบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Singapore, where you are Janet, and then Thailand as well, and or Friday night in Vancouver to join us today. I'm pleased to introduce you all to Janet, a representative from FDU. May you please introduce yourself? Hello, everyone. My name is Jeanette Lee. I'm Associate Director of Marketing and Recruitment at Fairleigh Dickinson University, Vancouver campus. I'm so excited to connect with you all, and I cannot wait to introduce about our program in Vancouver and also different processes. And also, we have great undergrad scholarship as well. So I cannot wait to share that with you all. All right. So we are Fairleigh Dickinson University, Vancouver campus. You might think it's a very long name. You can call us FDU Vancouver. That would be fine. Our university in Vancouver, we want to acknowledge that the land that we are gathering on, it is the unceded territory of Coast Salish people, including the territories of the Musqueam, Squamish, and Tsleil-Waututh Nation. So, Fairleigh Dickinson University, we are the largest independent not-for-profit university in state of New Jersey. So our main campuses are located in New Jersey, US, which is located in the east coast of the United States. Everybody know where New York is, right? So in terms of New York, it's about 30 minutes away from New York City. So it's very convenient for students. And also there's definitely a hustle and bustle of the big city as well. We were founded in the 1942 to become the university of and for the world. That global ideal was there from the very start of the university. And then we currently hold 4 campuses, 2 in New Jersey, 1 in UK, and 1 in Vancouver, Canada. And the Vancouver campus is the youngest campus of all. We were founded in 2007 in Vancouver. So here are some visuals on our other campuses. We have 2 campuses on top. They are our New Jersey campuses, very beautiful, sprawling campuses. We have one in UK, which is actually, we acquired it from Oxford University in 1960s. And then we have Vancouver campus in the heart of downtown Vancouver. We're very centrally located. อันนี้นะคะก็FDU นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่จริงๆแล้วอะค่ะแคมปัสหลักของเขานะคะคืออยู่ในนิวเจอร์ซีย์จะเป็นเมืองที่ห่างกับนิวยอร์กประมาณ30นาทีเท่านั้นเองนะคะซึ่งแคมปัสของเขาอะค่ะก็จะมี2แคมปัสนะคะอยู่ที่อเมริกา1แคมปัสอยู่ที่อังกฤษนะคะแล้วก็1แคมปัสอยู่ที่แวนคูเวอร์แคนาดานั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วแคมปัสที่แวนคูเวอร์เปิดมาได้เมื่อปี2007นั่นเองก็คือเป็นแคมปัสที่ใหม่ที่สุดในของ FDU ทั้งหมดนะคะ So Vancouver campus is located in the heart of downtown, as I mentioned. So it's really close to a lot of amenities, like all the transportation. We have 2 SkyTrain stations nearby. So we have the Chinatown station and also Yaletown station. Lots of different bus lines. Public library is just 1.5 block away from our campus. A lot of restaurants, cafe, business district, of course, and also we are so close to parks and ocean. มาเจาะลึกมากขึ้นที่เป็นของแวนคูเวอร์นะคะแวนคูเวอร์เองอะค่ะแคมปัสตรงนี้อะค่ะจะอยู่ในตัวเมืองแวนคูเวอร์ซึ่งก็จะเดินทางค่อนข้างสะดวกมีในเรื่องของ Public Transportation หรือว่าเป็นในเรื่องของขนส่งสาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟฟ้าหรือรถเมล์นะคะหรือว่าก็จะมีเป็นห้องสมุด
ของรัฐบาลที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ไม่ไกลเลยนะคะแล้วก็ร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆก็อยู่ในละแวกนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ business district หรือว่าเป็นโซนที่มีในเรื่องการทำงานบริษัทตรงนี้ค่ะหรือว่าตึกค่อนข้างเยอะก็คือมีโอกาสในการหางานหรือว่าทำพาร์ทไทม์ในละแวกนั้นเช่นเดียวกันแล้วก็ใกล้กับพวกสวนแล้วก็ทางเลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ So Vancouver campus is a very unique campus. Our main campuses, they have about 16,000 students, so it's definitely a medium-sized university in the US. But Vancouver campus is designed to be a much smaller campus where we can really cater to the students and really give the personalized attention for our students. So currently we are designed for about 1,500 students in total, and we are currently at about 1,300 students. So we are quite close to the cap. And we have about 80 different countries represented, including Canada and also including Thailand as well. So we have a really good diversity. It's not just one nationality being dominating everybody. Of course, we do have certain countries that are a little more visible. However, in terms of the mix, I think we have very, very good mix. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นนักเรียนนักเรียนใน FDU ของแวนคูเวอร์ค่ะก็จะมีทั้งหมด 1,300 นักเรียนนะคะที่อยู่ในแคมปัสแวนคูเวอร์นี้นะคะแล้วก็นักเรียนนะคะจะมีมาจากหลากหลายประเทศมากกว่า 80 ประเทศหนึ่งในนั้นเองนะคะก็คือมีประเทศไทยแล้วก็มีคนที่เป็นคนแคนาเดียนเช่นเดียวกันค่ะ So some of you might think, okay, you guys are American university, but how does that work in Canada, right? In Canada, each province looks after accreditation and the recognition of different university or colleges or any academic institutions. So we have EQA designation from British Columbia, our province. And this means that we are fully recognized as an institution that is granting degree, and we can call ourselves university in BC as well. So by default, our university will grant a degree that is American because we are rooted in America, but all the programs in Vancouver, we can award programs that are recognized in Canada as well. So that's a very interesting combination. And for the business program, we are what's called AACSB accredited program, representing the top 5% of business schools in the world. So this is the highest accreditation a business school can get. For example, I've learned that in Thailand, Chulalongkorn University has the same kind of the accreditation in business program. So you understand that the caliber of the program. And then for hospitality, we're always in the top 10 ranking in the US. We have a long history in hospitality sector, and we have both undergrad and master's level in Vancouver. And this year, we were ranked in the top 10 as well for best hospitality and hotel management schools in the world by CEO World Magazine. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ ranking หรือว่าเป็นที่เป็นการรับรองของหลายๆที่นะคะเริ่มแรกเป็นของ BC หรือว่าเป็นรัฐ BC ที่แคนาดานะคะอันนี้เองเนื่องจากที่มหาลัย FDU อะค่ะเป็นมหาวิทยาลัยอเมริกาแต่การที่เขามาเปิดที่แคนาดาค่ะจริงๆแล้วหลายๆที่จะไม่สามารถใช้คำว่า university หรือว่าเป็นมหาลัยได้แต่ว่าเนื่องจากตรงนี้ค่ะของ BC หรือของแคนาดาเนี่ยเขายอมรับแล้วก็เขาให้ทางมหาลัยอะค่ะได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยเองนั่นเองนะคะต่อมาคือ AACSB ค่ะอันนี้จะเป็นการยอมรับในเรื่องของคอร์สbusiness หรือว่าคอร์สด้านธุรกิจนะคะตรงนี้เองเขาเปรียบเทียบเลยว่ามหาวิทยาลัยที่ได้รับการยอมรับแบบนี้อะค่ะจะเป็นมหาวิทยาลัยท็อปเช่นจุฬาลงกรณ์ของประเทศไทยนะคะต่อมาก็คืออันล่างขวานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของเป็นการให้รางวัลในเรื่องเป็น Best Business นะคะแล้วก็จริงๆแล้วใน Hospitality หรือว่าการโรงแรมนะคะตรงนี้เองก็จะเป็นท็อป10หรือว่า1ใน10นะคะที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศอเมริกาเช่นเดียวกันแล้วก็อยู่ในการ ranking หรือว่าเป็นการจัดลำดับในของแมกกาซีนหรือว่านิตยสารด้วยเช่นเดียวกันเป็นท็อป10นะคะ So in Vancouver, we have only 6 programs in total, 3 bachelors and 3 masters. So I'm going to go over these one by one. The first one is Bachelor of Business Administration. This is the program that is AACSB accredited. We have a built-in concentration in international business. We have minor options in digital marketing, financial planning and wealth management,
event and convention management as well. The program is a 4-year program with 121 credits, and also all our bachelor program can accept transfer credits, meaning that if you have been, if you have completed like a diploma or associate degree, or you're in the midway of doing your bachelor's and want to study in Canada afterwards, then we can actually take a look at all the courses you've done and see how it transfer into our program. Just so you know, transfer credits will be reviewed by course review. So we will see every single courses you've done and see how it maps out on our degree plan. เริ่มแรกนะคะก็คือจะเป็นปริญญาตรีก็คือเป็น BBA นั่นเองนะคะตรงนี้เองก็ได้รับในการยอมรับจาก AACSB เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นวิชาเลือกทางด้าน Marketing Finance แล้วก็ Event นะคะก็จะมีเป็น4ปีนะคะเรียน4ปีทั้งหมดเครดิตอยู่ที่121เครดิตนะคะแล้วก็สามารถ transfer หน่วยกิตมาได้นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะการ transfer หน่วยกิตจะต้องดูเป็นรายคอร์สไปนะคะว่าคอร์สที่เราเรียนมาจะตรงกับคอร์สไหนที่เขามีที่ FDU นั่นเองค่ะ And then we have Bachelor of Science in Information Technology. So IT program, it has a really great balance of designing, coding and programming, and network administration. All three of them are equally covered in the degree itself. And also we have a minor option in business administration. Also, this program has a 4+1 fast track into our Master of Science in Applied Computer Science, because 3 of the master courses can be taken at the bachelor's level, and those will be counted towards both degrees. It is again 4-year program, 122, and you can transfer up to 60 credits. อันต่อมานะคะก็คือจะเป็นทางปริญญาตรีทางด้าน IT นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีเป็นสาขาเลือกเป็น Business Admin เช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็จะถ้าเกิดเรียนเป็น IT เป็น Bachelor หรือเป็นปตรีนะคะจะสามารถเป็น Fast Track หรือว่าเรียนเพิ่มอีก1ปีจะได้เป็น Master เช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะก็คือเรียน4ปีเป็นปตรีเพิ่ม1ปีนะคะก็จะได้ปริญญาโทไปด้วยนะคะการเรียน4ปีตรงนี้ค่ะจะมีอยู่ที่122เครดิตนะคะแล้วก็เหมือนกันว่าสามารถ transfer หรือโอนหน่วยกิตมาได้60หน่วยกิตแล้วแต่ดูแต่ละคอร์สอีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ And then we have Bachelor of Arts in Individualized Studies. It's a very long name, but you can consider it as BAIS or BASE program. This program gives you a lot of flexibility of you picking and choosing the courses that interest you, but still be counted towards your degree. Compared to our BBA or BSIT, is less structured, if I have to put it that way. There's a lot more sections for free electives. That's why there's some flexibility. Also, this flexibility shows in the transfer credit. As you can see here, the total number of credits is 120, and it can transfer up to 90, meaning that there's a lot more flexibility in the free electives, so we can get more transfer credit into this particular program. Instead of having a full major in the program, we have different specializations. The most popular one on our campus would be hospitality and tourism management. This program has been doing quite well. And we have different field courses where we actually go visit different properties, convention centers, wineries, and all those kind of hospitality businesses. So there are a lot of interesting topics covered in the particular specialization. โอเคอันนี้นะคะก็จะชื่อว่า BA in Individualized Studies นะคะซึ่งเป็นคอร์สที่ไม่ได้แบบแน่นหรือว่าเจาะจงไปเหมือนกับคอร์สก่อนหน้านี้นะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะเป็นคอร์สที่พอเรามาเรียนแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือก specialize หรือว่าสามารถเลือกแบบสาขาเจาะจงไปได้อีกว่าจะสนใจทางด้านธุรกิจ communication การสื่อสารหรือว่าapply technology หรือว่าเป็นการความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ทางระหว่างประเทศเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของ hospitality หรือว่าทางการโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะนักเรียนส่วนใหญ่จะเลือกเป็นการโรงแรมและการท่องเที่ยวสำหรับ FDU นะคะแล้วก็เป็นเหมือนกันว่าจะมีหน่วยกิตอยู่ที่120หน่วยกิต4ปีนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่แตกต่างก็คือสามารถโอนหน่วยกิตได้สูงสุด90หน่วยกิตนั่นเองค่ะ Because we have multiple campuses, for undergrad students, we highly recommend them to go explore different campuses.
I will be talking about scholarship a little bit later, but for undergrads. However, the thing is that you get to keep Vancouver tuition fee to study in our other campuses if you want to do a study abroad sessions. Just so you know, this is only limited to undergrad students because our master's programming and the scheduling is very different from our main campus in terms of the scheduling. So it's kind of hard to coordinate that. But for undergrad students, you have three other international campuses of FDU to explore. And also we have lots of different international partners as well. โอเค อันนี้นะคะก็คือ Go Global หมายถึงว่าการที่ FDU อะค่ะเขามีแคมปัสที่ประเทศอื่น เช่นอเมริกาและอังกฤษอะค่ะตรงนี้เองถ้านักเรียนจะสนใจเรียนในเรื่องของปริญญาตรีที่ FDU จะเป็นปริญญาตรีเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนทางอเมริกาหรืออังกฤษได้ โดยใช้เป็นค่าเทอมของแวนคูเวอร์ที่เราจ่ายปกตินั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้นักเรียนได้เข้าไปเรียนในแคมปัสค่อนข้างใหญ่ของอเมริกานะคะ เป็นเมนแคมปัสหรือว่าแคมปัสหลักนะคะ หรือว่าจะเป็นพาร์ทเนอร์ต่างประเทศที่เขาลิสต์ไว้ข้างล่างนี้เป็นประเทศอื่นๆได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ So one really interesting story about FDU is that our founding father of the university was also founding member of the UN. So we've had a lot of different initiatives and relationship with the United Nations. So we are one of the first university in the world to be granted special consultative status with the UN Economic and Social Council. We're founding member of the UN Academic Impact Program and also one of the university to be recognized as an NGO by the UN Department of Public Information. อันนี้นะคะก็คือจะชี้แจงว่าตรงนี้เองอะค่ะของ FDU เนี่ยผู้ก่อตั้งก็เป็นเมมเบอร์หรือว่าเป็นสมาชิกของ UN เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นตรงนี้ก็มหาวิทยาลัย FDU ก็คือเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ได้รับการยอมรับ NGO นั่นเองค่ะ So we have a special program called Global Scholars Program. Think of this as an honors program. So students who are selected as a global scholars, they'll be getting extra global scholars grant. And also they'll be taking different seminars, lectures, actual courses that are 4 credits, and also reception and potential internship opportunities that's related to different NGOs and also UN related as well. So it's a very excellent opportunity if you're interested in what's going on in the world in terms of the international politics, international policy making, and so on. อันนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจในเรื่องของการเคลื่อนไหวของโลกในทางแบบนโยบายของแต่ละประเทศหรือว่าเป็นทางการเมืองของแต่ละประเทศนะคะตรงนี้เอง FDU ก็จะมีเป็นโปรแกรมเรียกว่า Global Scholar ค่ะซึ่งเป็นโปรแกรมที่นักเรียนเนี่ยจะมีในเรื่องของสัมมนาหรือว่าก็จะมีเป็นการเรียนเป็นอีกคอร์สหนึ่งเลยนะคะแล้วก็จะมี internship ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ NGO หรือว่าเป็นของ UN เช่นเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็จะมีแข่งขันจริงจังแล้วก็ได้เจอนักเรียนจากหลายๆประเทศหลายๆมหาลัยมาเจอกันเช่นเดียวกันค่ะ So one of the key events or the activities that our students take part in is National Model United Nations conferences. So we have a team or the club that does the Model United Nations. And there are some local events in Vancouver, but also the key event will be in the US. So we have been sending and also sponsoring students to do the National Model UN in the United States in New York City. And our students have been winning a lot of different awards and so on. So it's a very interesting program. So if you're interested in something like this, I highly would recommend this because our students will be a great mentor for students, right? Because they've already gone through these conferences. So we're planning to send more students for next March, I believe. So we're quite excited for that as well. อันนี้ก็คือจะเป็นรูปภาพแล้วก็รูปภาพของนักเรียนที่ได้ไปแข่งที่อเมริกานะคะแล้วก็ได้รับรางวัลมาซึ่งนักเรียนที่สนใจทางด้านนี้ค่ะเขาก็จะมีรุ่นพี่ที่เคยไปแข่งมาแล้วนะคะก็มาเมนเทอร์หรือว่ามาแบบเหมือนมาช่วยแนวทางช่วยทำไงให้ผ่านอะไรเงี้ยได้นั่นเองนะคะ So we have international tuition fee, as you can see here. It will be without any scholarship. It would be base scholarship or base tuition fee of 21,000 USD per year. However, let's say if you are all A type of students, so like
86% or higher, or 3.5 or higher out of 4.0, then you're eligible up to 30% just by having that. So this will be applied to both freshman students and also transfer students, this 30% scholarship. So suddenly your 1-year tuition fee will drop to about 14,700 USD. However, let's say if the same type of student, so all A type of student, also has SAT score, then you will be jumping up to 65% scholarship, which will drop your 1-year tuition fee to 7,350. So this is a very generous scholarship. Just so you know, both 30% and 65% scholarship, we don't have a separate quota, meaning that we will be awarding it if you meet this requirement. So it's truly generous scholarship. Just to ask for the clarification of 30% scholarship, is that for the GPA 3.5? Yeah, 3.5 GPA and over, and all for transfer students and also freshmen. So just think of it as a average student. โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นทุนของนักเรียนต่างชาตินะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าปกติแล้วว่าค่ะค่าเรียนเนี่ยจะอยู่ที่1ปีปีละ 21,000 เหรียญ USD นะคะเป็นเหรียญของอเมริกานะคะซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนมีผลการเรียนที่ดีนะคะเป็นแบบเหมือน 3.5 ขึ้นไปนะคะเกรด 3.5 ขึ้นไปก็จะได้ค่าทุนการศึกษาเป็นการจ่ายค่าเทอม 14,700 เหรียญนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคะแนนของ SAT หรือว่าของคะแนน SAT มาด้วยนะคะแล้วคะแนนจะอยู่ที่ค่อนข้างดีเนาะอันนี้เองก็จะเหลือมาที่ 7,350 เหรียญต่อปีแรกนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีสำหรับเป็นเหมือน scholarship หรือว่าเป็นทุนที่ให้ตลอดนะคะไม่มีแบบว่าจำกัดหรือว่าต้องแข่ง AT หนึ่งนั่นเองค่ะ Okay, so for transfer credits, we can still look at the transfer credit from overseas. So, or even within BC system. So we are part of the BC CAD, which is the local system of recognizing each other's transfer credits. And also for international transfer credit, it has to be C or above. And also courses have to be within 10 years of the application to be considered for the transfer. อันนี้จะเป็นเรื่องของการโอนหน่วยกิตนะคะโอนหน่วยกิตก็คือเริ่มแรกเลยสามารถโอนหน่วยกิตภายใน BC หรือว่าภายในรัฐ British Columbia ได้นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะโอนได้สำหรับมหาลัยหรือว่า college ที่เขามี BC CAD system นั่นเองนะคะอันต่อมาก็คือเป็นการโอนหน่วยกิตแบบที่ของต่างประเทศหรือว่าของประเทศไทยหรือว่าประเทศบ้านเกิดของเราเนาะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะการโอนหน่วยกิตมาได้จะต้องมีเกรด C ขึ้นไปนะคะและอันสุดท้ายก็คือในเรื่องของคอร์สเรียนหรือว่าเกรดที่เรามีเนี่ยจะต้องอยู่ในช่วง10ปีภายในช่วง10ปีก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะWe do have a supportive program for students who may need a little more language support in the first semester. So the first semester, you will have pre-university program, which consists of 2 non-credit bearing academic English support courses and 2 or 3 credit bearing courses in math, IT, or English for professional success in the first semester together. And then this program will be determined based on your English placement test. Our testing is just like IELTS writing section. So it's an essay writing. And if you score 11 to 14 out of 18 on our testing, then you'll be placed in the pre-university program. I know some students will opt in for ESL pathway before even coming to FDU, right? In that case, you can also complete the ESL pathway and you will come straight into the pre-university program without any testing. So that's another way to come into our pre-university program, PUP. อันนี้นะคะเป็นคอร์ส Pre-University Program หรือ PUP นะคะก็คือเป็นคอร์สที่เหมือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีภาษามาถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการนะคะเราสามารถเรียนคอร์สของเขาได้ซึ่งคอร์สตรงนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ 2,310 เหรียญ USD นะคะแล้วก็จะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษและเรียนคอร์สทั่วไปเช่นเป็นการเหมือนปูพื้นเลข IT หรืออังกฤษด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะคนที่สามารถมาเรียน P University Program ได้จะต้องได้คะแนน11ถึง14
จาก18คะแนนเต็มนะคะของข้อสอบของเขานะคะหรือว่าจะเป็นนักเรียนที่เป็นของพาธเวย์นะคะก็คือ ESL พาธเวย์ที่เขาแบบมีโคกันกับสถาบันสอนภาษาอื่นอันนี้ก็คือสามารถสมัครเรียนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ For admission requirement for the undergraduate program, this is for freshmen or also transfer students. We are looking at high school graduation, or if you are currently in grade 12, as soon as you get the first semester grade out, then that's when you can apply as a conditional acceptance. Or if you're currently going to college or university, then please submit your current transcript along with your high school graduation so we see the full picture of your academic history. Letters of recommendation is optional. This is not mandatory, but if you do have letters of recommendation, please do submit that, especially when you're global scholars applicant. IELTS requirement would be 6.0 with no band below 5.5. We do have other equivalent testings on our website, so such as PTE, TOEFL. We have online testing called ITEP as well, so there are a few other options. And also, as I mentioned before, SAT or ACT are not mandatory for admission, but for the highest scholarship of 65%, you should have the SAT or ACT score submitted to FDU. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น requirement หรือว่าเป็นคุณสมบัติในการที่จะยื่นสมัครของปริญญาตรีนะคะเริ่มแรกก็คือจะเป็นเกรดของไฮสคูลหรือว่ามัธยมนะคะซึ่งถ้ากำลังเรียนมัธยมเทอม2อยู่เทอมแรกเรียนจบแล้วอย่างเงี้ยค่ะสามารถเอาเกรดตรงนั้นเข้ามายื่นสมัครก่อนได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของ recommendation หรือว่าเป็นการจดหมายเป็นการเขียนจดหมายแนะนำนะคะจากอาจารย์ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยไม่บังคับที่จะต้องยื่นนะคะแต่ว่าจะต้องยื่นถ้าเกิดว่าอยากที่จะสมัครเป็น global scholar program นะคะอีกอันนึงคือเรื่องภาษาค่ะจะมีใน IELTS นะคะ IELTS จะเป็น 6.0 แล้วก็แบรนด์อื่นไม่ต่ำกว่า 5.5 นะคะหรือว่า TOEFL แล้วก็มี PTE ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะเป็น SAT แล้วก็ ACT นะคะตรงนี้เองอะค่ะจะไม่ได้บังคับเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าอยากได้ในเรื่องของทุนการศึกษาค่ะจะต้องสอบในเรื่องของ SAT นั่นเองค่ะ So for the application deadline, these are the dates. Currently, we are open for the next May, and it will close on December 31st, and the fall intake will open right after on January 1st. Application processing time for undergrad is about 2 weeks. อันนี้นะคะก็คือเป็นเดดไลน์หรือว่าเป็นวันที่สมัครวันสุดท้ายนะคะซึ่งณตอนนี้นะคะที่กำลังเปิดอยู่นะคะจะเป็นช่วงซัมเมอร์หรือว่าเปิดเทอมในเดือนพฤษภาปีหน้านะคะซึ่งตอนนี้ค่ะตอนที่รับสมัครอยู่ตอนนี้จะปิดรับสมัครเดือนธันวาคม31ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็วันที่1มกราก็จะเปิดเป็นของฟอลหรือว่าเปิดเทอมที่จะเปิดในเดือนกันยายนนะคะแล้วก็จะปิดรับสมัครช่วงเมษา30เมษายนนั่นเองค่ะแล้วก็ปกตินะคะเวลาการที่เราจะใช้ในเรื่องของการสมัครแล้วก็ได้รับผลนะคะจะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ในการที่ processing หรือว่าใช้เวลาในการรู้ผลนั่นเองค่ะ Perfect. So now we're going to go into the master's program. So we have Master of Administrative Science or MAS program. This program is more like Master of Management, focuses on the leadership, management, and business type of courses. It is 30 credits or 10 courses in total, and there will be one academic research support course. And also, you have different specializations you can choose from, such as human resources, global technology, global leadership, computer security and forensics, and also global health and human services. So compared to the MBA, it does not really have the GMAT requirement, or it does not have the mandatory work experience requirement. So of course, it is always recommended to have work experience, but it is not mandatory. Also, this program does not require foundation courses for someone coming from non-business background. As you know, if you're coming from non-business background and want to go into MBA program, there are certain courses that you need to complete before going into a full MBA program. This program is a little more accessible in that sense. So we have students coming from all different backgrounds in terms of different industry and so on coming into this program. For the total tuition, international students, this is tuition only, little over 31,000 USD. And also, we have 3 intakes for this program.
just like the undergrad, we are currently open for next summer, which is May intake. โอเค อันนี้นะคะก็คือเข้ามาในเรื่องของปริญญาโทแล้วนะคะ เริ่มแรกจะเป็นMaster of Admin Science นะคะจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆ MBA ค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ตรงนี้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนปูพื้นฐานของทางด้านธุรกิจนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องมี background หรือว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์การเรียนตรงสาย หรือว่าประสบการณ์การทำงานมาก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถที่จะรับนักเรียนที่อยากที่จะมาเรียนทางด้านคล้ายๆ MBA แต่ว่าจบสายอื่นมาก่อนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เองก็จะมีเป็น specialize หรือว่าเจาะจงไปในทาง HR นะคะ global technology นะคะหรือว่า leadership computer security แล้วก็เป็นเรื่องของhealth and human service นะคะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด30หน่วยกิจนะคะแล้วก็บวกในเรื่องของวิจัยนะคะแล้วก็ค่าเรียนทั้งหมดนะคะจะเป็น 31,470 เหรียญ USD นั่นเองค่ะที่นี่ก็จะเปิด3เทอมด้วยกันนะคะแล้วก็เทอมตอนนี้ที่กำลังเปิดรับอยู่จะเป็นการเปิดเทอมช่วงพฤษภาปีหน้านั่นเองค่ะ So for this is for total tuition for 2 years because you will take 4 academic semesters to complete the whole program. So that 31,000 will be for 2 years. ค่าเรียน 31,470 เหรียญตรงนี้นะคะจะเป็นค่าเรียนของ2ปีการศึกษาหรือว่า4เทอมการศึกษานั่นเองค่ะ Admission requirement for MAS is a little bit different from other masters because first of all we need 3.0 GPA in the bachelor's degree. We need official university transcript. IELTS 6.5 with no band below 6.5 will be direct entry, but we do have different entry points, so don't be scared. We also have statement of purpose, which is like 3 embedded questions on our online application. What is your greatest achievement? Why do you want to study this program? And also you need to give a very detailed resume for the admission as well. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นคุณสมบัตินะคะที่จะเป็นการใช้สมัครของคอร์สเมื่อกี้ MAS นะคะเริ่มแรกค่ะก็คือจะเป็นปริญญาตรี4 ปีนะคะโดยที่จะต้องมีเกรดขั้นต่ำ3ขึ้นไปนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น transcript นะคะแล้วก็ IELTS ค่ะ IELTS ตรงนี้นะคะคือ 6.5 แล้วก็แบนอื่นไม่ต่ำกว่า 6.5 นะคะแต่ว่าตรงนี้เองเขาก็จะมีแนวทางที่จะสามารถให้นักเรียนได้สมัครด้วยอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะอีกอันนึงก็คือเป็น SOP ค่ะตรงนี้ค่ะก็คือเขาก็จะมีเป็นคำถามมาให้นักเรียนถามให้นักเรียนตอบเป็นเหมือนการเขียนบรรยายว่าทำไมถึงอยากเรียนคอร์สนี้นะคะแล้วก็จะมีประมาณ3คำถามนั่นเองนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือเรซูเม่ค่ะเรซูเม่ก็คือจะเป็นแบบต้องเขียนละเอียดเลยนะว่าเราทำอะไรมาแล้วอธิบายว่าตรงนั้นนะคะเราเรียนหรือเราทำอะไรแล้วเราachieveหรือว่าเราแบบได้ผลงานอะไรบ้างนั่นเองนะคะ So as I mentioned, we have 3 different entry points for MAS because of the English proficiency scores. Direct entry, as I mentioned, is IELTS 6.5 with no band below 6.5. For those students who will be taking graduate research seminar plus 3 master course in the first semester. Then we have the next level, Foundation in Academic Research or FAR. This entry point is based on the IELTS 6.5 with no band below 6.0. They will take 1 English support course, which is ep.9 plus 2 MAS courses in the first semester. And then we have a pre-master program where students will be at the IELTS 6.0 with no band below 6.0 level. You will take 1 English support course, which is actually now we have turned it into a 6-credit course. And you will take I'm so sorry about the error here. It should be 1 MAS course in the first semester. So you will take much bigger portion of English support courses for PMP and then plus 1 master course in the first semester for pre-masters อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในการที่เรามาเรียนแบบที่มี IELTS แตกต่างกันนะคะเริ่มแรกถ้าเกิดว่าเป็น IELTS 6.5 และเป็นแบรนด์อื่นไม่ต่ำกว่า 6.5 อันนี้ก็คือจะเป็นการเรียนแบบว่า graduate research สัมมนานะคะก็คือจะเป็นเทอมแรกนี่คือเป็นเทอมแรกเนาะบวกกับ3คอร์สหลักของเขานะคะหรือถ้าเกิดว่าเราเป็นมี IELTS 6.5 แต่แบรนด์อื่นไม่ต่ำกว่า6นะคะเราก็จะมีเรียน
คอร์สภาษาอังกฤษเพิ่มเข้ามานะคะแล้วก็จะเป็นคอร์สหลัก2ตัวนะคะส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Pre-Master โปรแกรมนะคะเป็นกรณีที่ IELTS 6.0 นะคะแล้วก็แบนด์อื่นไม่ต่ำกว่า 6.0 เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นเรียนภาษา2คอร์สนะคะแล้วก็เป็นคอร์ส MAS หรือคอร์สหลักอะค่ะ1คอร์สนั่นเองค่ะ And just so you know, we do accept ESL pathway for the master level too. So once they complete the designated ESL level from our partner institution, most of them will be coming into pre-master program without any testing. So if they from pathway then they will go right into pre-master That's right, without any testing. อันนี้นะคะสำหรับการที่มาเป็นเรียนใช้คะแนน Pathway เข้านะคะหรือ ESL Pathway จากสถาบันสอนภาษาอื่นนะคะพอเข้ามาถึงแล้วค่ะจะเป็น Pre-Master โปรแกรมนะคะคือเป็นการที่เรียนภาษาอังกฤษ2คอร์สนะคะแล้วก็เรียนคอร์สหลัก1คอร์สในช่วงเทอมแรกนั่นเองค่ะ Also, I want to point out that even though which level you start from, you will still finish the program in exactly same time for academic semesters. So it doesn't add on to the duration of your study. อันนี้นะคะก็จะเป็นเทอมแรกดังนั้นคือถ้าเกิดว่านักเรียนได้แบบอยู่ในช่วงแบบ direct entry FAR หรือ PMP นะคะก็จะไม่ใช่ว่าเป็นการเรียนมากกว่าเดิมนะคะแต่ว่าก็จะเป็นเทอมแรกก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วค่ะก็จะเป็น4เทอมในการที่เรียนปโทนั่นเองนะคะ So application deadline are exactly same as the undergrad. So fall will be April 30th. Spring would be August 31st, and summer, which is currently open, is December 31st. Currently, we are at about 6 weeks from the application processing time from the complete application. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเดดไลน์นะคะว่านะตอนนี้นะคะก็คือเหมือนกันกับปริญญาตรีนะคะว่ากำลังที่จะเปิดรับสมัครช่วงเมษหรือว่าช่วงพฤษภาปีหน้าอยู่นะคะแล้วก็ปิดรับสมัครDecember 31หรือว่า31ธันวานี้นะคะแล้วก็รอบต่อไปก็คือจะเป็นกันยายนที่ปิดรับเมษาเปิดรับมกรานั่นเองนะคะแล้วก็ณตอนนี้ของมาสเตอร์ค่ะจะใช้เวลาประมาณ 4-6 อาทิตย์นะคะหรือจริงแล้วมันคือประมาณ6 อาทิตย์หลังจากที่เราสับมิดทุกอย่างแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้เองก็จะเปิดทั้งหมด3รอบนั่นเองค่ะ Next program we have is Master of Hospitality Management Studies. This is one of the oldest and also most prestigious international hospitality programs in the US. This program, I know when people think about hospitality, they may go into maybe vocational program or diplomas, but this program is designed for working professional in hospitality industry. So they understand the industry pretty well, and they are ready to research in certain area that they are very interested in. So think of it as looking into more of a macro level of the industry. And this program have been ranked always in the top 10 for the hospitality program, as I mentioned before, in the world. And this is a 2-year program with 30 credits. And for international students, 2-year tuition fee will be about 31,470. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโปรแกรมที่เป็น1 ใน 10ท็อปของอเมริกาที่เขาชี้แจงนะคะก็คือเป็นคอร์สนี้นั่นเองนะคะก็เป็น Master of Hospitality Management Studies ค่ะก็คือตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นหลายๆคนก็คือเวลาพูดถึงเรื่องการโรงแรมอาจจะนึกถึงแบบดิโพมาหรือว่าเป็นคอร์สที่ไม่ต้องถึงเป็นมาสเตอร์เนาะแต่ตรงนี้เองอะค่ะพอเราเรียนมาสเตอร์มันเหมือนว่าเราเห็นมุมกว้างของการโรงแรมมากขึ้นนะคะดังนั้นเองอะค่ะก่อนหน้านี้ที่ปอได้มีโอกาสคุยกับทางเจเน็ตนะคะเขาก็จะชี้แจงว่านักเรียนที่เขาจบไปแล้วอะค่ะเขาจะมีโอกาสในการเลื่อนขั้นในการทำงานเร็วกว่าถ้าเกิดว่าเรียนในเรื่องของดิโพมามานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีในเรื่องของการที่จบปโททางด้านสายนี้นะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะเขาก็จะมีเป็น30เครดิตนะคะแล้วก็ทั้งหมดจะอยู่ที่ 31,470 เหรียญ USD ตลอด2ปีเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จะเปิดแค่2เทอมนะคะก็คือกันยาแล้วก็มกราค่ะ For the admission requirement, we do require a 4-year bachelor's degree with minimum of 2.75 GPA. IELTS would be 6.5 with no band below 6.0. Please note this is one program that we cannot accept the ESL pathway. Also, we have statement of purpose, resume, and we don't require, but this is strongly recommended for 3 years of industry experience. So students with not so much of experience may be required to take some foundation courses.
However, these foundation courses will be within the 30 credits they take. So that wouldn't be hurting in terms of the duration of the program. 2 letters of recommendation will be required for this program. So one can come from academic professional, the other one can come from your former employer. That's always a good combination. If not, 2 from academics or 2 from employers, that should be okay too. And there could be personal interview for this program if we want to learn more about your background and your intention of studying this program. We do have only 2 intakes for this program, only fall and spring. So compared to other programs, we understand summer is the high time for the hospitality work, right? So that's why we have taken the summer out completely so they can focus on the work experience. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น requirement หรือว่าคุณสมบัติของการสมัครเข้าตัวMaster Hospitality นะคะก็อันนี้ค่ะก็คือเริ่มแรกจะเป็น4ปีของปตรีนะคะแล้วก็เกรดอยู่ที่ 2.75 ขึ้นไปนะคะแล้วก็จะต้องใช้เรื่องของ transcript ใบเกรดหรือว่าแล้วก็เป็นใบจบการศึกษานะคะอีกอันนึงคือ IELTS ค่ะ IELTS จะอยู่ที่ 6.5 แบนด์อื่นไม่ต่ำกว่า6นะคะซึ่งตรงนี้จะไม่สามารถเอาพาธเวย์เข้ามาสมัครเรียนได้นะคะแล้วก็จะใช้เป็น SOP หรือ Statement of Purpose เช่นเดียวกันนะคะ Resume นะคะอีกอันนึงก็คือเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะคะจะแนะนำให้มี3ปีประสบการณ์ทำงาน3ปีนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานมาไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องเรียน Foundation หรือว่าคอร์สปรับพื้นฐานก่อนซึ่งคอร์สปรับพื้นฐานก็จะอยู่ใน4เทอมตรงนั้นเช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของ Letter of Recommendation ค่ะที่แนะนำก็คือจะเป็น1จดหมายจากอาจารย์นะคะแล้วก็1จดหมายจากเจ้านายที่เราเคยทำงานด้วยนะคะหรือว่าถ้าไม่ได้จะเป็น2คน2จดหมายจากอาจารย์นะคะหรือว่าจะเป็น2จดหมายจากนายจ้างก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คอร์สนี้นะคะอาจจะมีเป็น interview หรือว่าเป็นคอร์สสัมภาษณ์นะคะจะแล้วแต่ว่าทางadmission เขาอยากที่จะแบบรู้จักเรามากขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจที่จะมีแบบพูดคุยกันก่อนก็อาจจะมีในเรื่องของสัมภาษณ์ขึ้นได้นะคะตรงนี้เองจะเห็นได้ว่าเขาเปิดแค่2เทอมก็คือเทอมกันยาและเทอมมกราเป็นเพราะว่าทางด้านการโรงแรมหรือการท่องเที่ยวอะค่ะตรงช่วงซัมเมอร์หรือว่าตรงช่วงหน้าร้อนนะคะจะเป็นฤดูกาลที่จะมีการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงนี้ดังนั้นเขาเองก็เลยจะให้นักเรียนไปโฟกัสการทำงานมากกว่าการเรียนในช่วงซัมเมอร์นั่นเองค่ะ For application deadline, we're looking at fall intake to April 30th and spring would be August 31st. Application processing time is 2 to 4 weeks from completion of the application. อันนี้นะคะก็คือเดดไลน์นะคะจะอยู่ที่เมษา30เมษายนนะคะคือณปัจจุบันจนถึง30เมษายนแล้วก็เป็นช่วงสปริงนะคะคือออกัส31ที่เป็นเดดไลน์ในการสมัครนะคะซึ่งการที่เราสมัครไปแล้วค่ะหลังจากที่เราอัปโหลดทุกอย่างเข้าไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะใช้เวลาการดำเนินการอยู่ที่ 2-4 อาทิตย์นั่นเองค่ะ Last but not the least, right? This is our last program that we offer on our campus. It's called Master of Science in Applied Computer Science. This program has 2 specializations, database administration and advanced computer programming. As the name suggests, the degree name suggests, we are looking for students coming from relevant backgrounds, someone who's coming from IT, various IT backgrounds, someone who has bachelor's in technology, computer science, and so on. Some students who are coming from engineering but had some courses done in like a coding and programming, different programming languages, and so on. They also have been accepted before. So there could be different profiles based on that. This program is very unique in terms of the benefits because we are one of the BCPMP or provincial nominee international graduate stream eligible program. The meaning of that is that our province, British Columbia, we want to secure specific talents in certain industry really quickly, right? So one of the area will be in the IT and technology. So they have a very transparent list of all the university and the degree programs that are eligible for this particular one. So once student graduate from one of those eligible programs, you can actually apply for permanent residency before getting a full-time job offer. As you know, that will actually save a lot of time for students for applying for PR.
So this will be an excellent benefit on top of getting your master's program. It is a 2-year program with 30 credits, and you're looking at total tuition of little over $31,000. And also for those students who hasn't taken all the components required before taking the program. So if you're coming from non-IT background, but something in engineering and so on, you may need to take some prerequisite courses, which can be up to 4. So this will be before taking your actual master courses. But for one course for prerequisite will be about 1,049. Please note, prerequisite courses will be determined at the time of offer letter. So you already know before even accepting our offer that what type of courses that you need to take or how many courses you need to take before going into the full master program. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นคอร์สMaster of Science นะคะซึ่งก็คือเป็นสาขา Applied Communication Science นะคะตรงนี้เองอะค่ะApplied Computer Science นะคะตรงนี้เองอะค่ะก็จะเป็นคอร์สที่นักเรียนสามารถที่จะสมัคร PR นะคะผ่าน BCPNP ได้หมายถึงว่าเราจะสามารถที่จะสมัคร PR ได้ไวกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายอื่นนะคะเป็นเพราะว่าณตอนนี้อะค่ะของรัฐ BC หรือว่ารัฐ British Columbia นะคะเขาสนใจที่อยากที่จะเหมือนมันเป็นหนึ่งในอาชีพที่ขาดแคลนนะคะเขาก็เลยที่จะให้นักเรียนที่เรียนทางด้าน IT หรือว่าทางด้าน Computer Science นะคะได้มีโอกาสในการได้เป็น PR ได้ไวกว่าทางด้านสายงานอื่นนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะทางด้านของ Master หรือปอโททางด้านComputer Science ตรงนี้นะคะจะสามารถเลือก Specialize ได้ทั้ง Database นะคะแล้วก็เป็น Advanced Computer Programming ได้เช่นเดียวกันตรงนี้นะคะก็จะแนะนำให้สำหรับนักเรียนที่มีในเรื่องของ Background การเรียนหรือว่าจบตรงสายนะคะสมัครตรงนี้มาแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จบตรงสายมานะคะอาจที่จะสมัครได้แต่จะต้องมีการเรียนคอร์สปูพื้นฐานเพิ่มเติมค่ะปูพื้นฐานเพิ่มเติมตรงนี้นะคะจะเป็นคอร์สที่สูงสุด4คอร์สนะคะซึ่งแต่ละคอร์สอะค่ะจะอยู่ที่ 1,049 เหรียญเพิ่มเติมเข้าไปนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะรู้ได้เลยตั้งแต่แรกนะคะว่าพอเราสมัครไปแล้วอะค่ะทางมหาวิทยาลัยจะแนะนำว่าให้เราเรียนกี่ตัวนะคะแล้วเราเรียนตัวไหนบ้างเราก็จะคูณไปนะคะว่าตรงที่เราเรียนเพิ่มเนี่ยมันคือกี่ตัวแล้วก็คูณจำนวนเงินตรงนี้ไปนะคะซึ่งตรงนี้อะค่ะนอกเหนือจากตรงคอร์สเพิ่มแล้วเนี่ยคอร์สหลักของเขาเองอะค่ะจะอยู่ที่2ปี30หน่วยกิตนะคะแล้วก็ราคาทั้งหมดก็คือ 31,470 เหรียญ USD ค่ะตรงนี้ก็จะเปิดเทอมทั้งหมด3เทอมนะคะเทอม Fall Spring แล้วก็ Summer นั่นเองค่ะ So for admission requirement, we do require 4-year bachelor's degree with minimum 2.75 or higher, IELTS 6.5 with no band below 6.0. This program can accept ESL pathway, so it's a good thing. So if you do have ESL studies before, you can continue on to the program. Statement of purpose is needed. Resume and letters of recommendation is optional. And we used to require GRE, but not anymore. So it's a great news. And also, I know. And then STEM degrees, so science, technology, engineering, and mathematics are recommended. Also, we need to see some of the kind of IT related courses, like as I mentioned, like a programming language or actual programming type of courses within their coursework in bachelor's. To be considered for this program อันนี้นะคะก็คือเป็นคุณสมบัติในการสมัครเข้าเรียนปอโททางด้านสายคอมพิวเตอร์ไซเอนส์นะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะเริ่มต้นแรกก็คือเป็นปอตรี4ปีปอตรีที่มีเกรดอยู่ที่ 2.75 ขึ้นไปนะคะแล้วก็ใช้เอกสารเดียวกันคือ transcript แล้วก็เป็นเรื่องใบจบการศึกษานะคะแล้วก็ IELTS 6.5 แบรนด์อื่นไม่ต่ำกว่า6นะคะตรงนี้จะสามารถใช้พาธเวย์เข้ามาใช้ได้นะคะพาธเวย์ก็คือจะเป็นคะแนนของพาธเวย์ที่สถาบันสอนภาษาอื่นนะคะแล้วก็จะมี SOP เช่นเดียวกันเรซูเม่นะคะแล้วก็อันนี้จะไม่ได้บังคับที่จะต้องมี letter of recommendation นะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะเขาเอา GRE ออกแล้วนะคะคือไม่จำเป็นที่ต้องไปสอบ GRE เพื่อมาสมัครคอร์สนี้นะคะแล้วก็นักเรียนที่จบปตรีทางด้านที่แบบ STEM ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นทางSTAT นะคะแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยี Engineer หรือว่า Math นะคะตรงนี้ก็คือสามารถที่จะสมัครเรียนได้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าจบทางด้านอื่นมาแต่มีการเรียนทางด้านโปรแกรมมิ่งด้วยนะคะหรือว่าเป็นทางด้านแบบเทคโนโลยีก็สามารถเอามาเช็คได้กับทางadmission เช่นเดียวกันค่ะ
For the application deadlines or open dates, actually, it will be the same with everything else. So we are currently open for summer. So next May start, it will be closing on December 31st. For next fall, we'll be opening from January 1st and close it on April 30th. We're looking at 6 to 8 weeks of the application processing time because of the volume of application. However, this definitely has been a very popular program due to the BCPMP and so on. A lot of great benefits. So we hope to get more IT professionals coming from Thailand to take advantage of this program. อือฮึอันนี้นะคะก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นการเปิดรับสมัครนะคะก็คือณตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เหมือนกันนะคะก็เปิดมาตั้งแต่กันยานะคะจนถึงธันวาสิ้นปีเลยนะคะแล้วก็รอบต่อไปก็คือจะเป็นเปิดเทอมกันยายนนะคะที่เปิดมกราจนถึงเมษานะคะตรงนี้เองด้วยความที่เป็นคอร์สที่ค่อนข้างที่จะมีหลายๆคนสนใจนะคะก็เลยจะทำให้การใช้เวลาในการ processing หรือการดำเนินการเนี่ยนานกว่าปกตินะคะจะอยู่ประมาณ 6-8 อาทิตย์หลังจากที่นักเรียนส่งเอกสารเข้าไปแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้เองนะคะก็ด้วยความที่จะเป็นคอร์สที่มี BCPNP เข้ามาเกี่ยวนะคะก็จะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างที่จะอยากที่จะให้แนะนำคนไทยมาเรียนคอร์สนี้เพื่อที่จะได้ PR กันไวขึ้นเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เปิดเป็น3 เทอมเหมือนกันค่ะ So we do have a pre-master program as well. So the structure will be 2 non-credit bearing academic English courses with 1 master course. So this will be determined based on their English placement test at FDU or ESL pathway. So this will be pertaining to the master in computer science and also hospitality. That will be all based on the English placement test result. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น Pre-Master โปรแกรมที่มีเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษ2คอร์สนะคะแล้วก็เป็นคอร์สอื่นที่จะเป็นทางด้าน Master ของ Hospitality หรือว่า Master ในของ Computer Science นะคะซึ่งตรงนี้เองค่ะนักเรียนที่จะสามารถเรียนโปรแกรมนี้ได้จะต้องมีคะแนนอยู่ที่11-14 คะแนนนะคะแล้วก็11-14 คะแนนเต็มจาก18 คะแนนนะคะแล้วก็หรือเป็น Pathway นั่นเองที่นักเรียนสามารถที่จะเข้าโปรแกรมนี้ได้ค่ะ So these are the ESL pathway schools that we have. So all the programs except for the hospitality master are allowing the ESL pathway. So for the if you see all those levels that are written on the page, those are the levels needed to go into our pre-university or pre-master directly. And then you will see 2 schools here. ILAC and also ILSC has 2 different entry points, right? Meaning that, let's say ILAC pathway 3.1 will allow you into the pre-university or pre-master, and also pathway 3.3 level will allow you into the direct entry for undergrad. And for the MAS program, you'll be entering straight into the FAR, which is the 1 English support course with 2 master course combination. So you'll be going into that. So there's 2 different entry points. So that will be better for students study plan and so on, but also we have all the other schools that we currently work with for the ESL pathway. Just aside from those 2, the other will be direct entry? No, they will be other ones will be direct entry into pre-university or pre-masters. โอเคอันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ Pathway นะคะที่ว่าเราจะเป็นเรียน Pathway ภาษาอังกฤษจากสถาบันสอนภาษาอื่นเพื่อที่จะเอาคะแนนตรงนั้นเข้ามาสมัครนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะจะมีทุกที่เลยนะคะที่เขาโชว์ตรงนี้นะคะซึ่งที่อื่นนะคะเขาก็จะเป็นการแบบเรียนเพื่อที่จะเข้ามาเป็น Foundation ก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเป็น ILSC กับ ILAC นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนได้เป็น Level A2 ของ ILSC หรือว่าเป็น Level Pathway 3.3 ของ ILAC นะคะตรงนี้ก็คือจะสามารถเข้าเป็น Direct Entry ของปตรีหรือว่าเป็นปโทได้นะคะแต่ว่ายกเว้นเป็นของ MAS นะคะที่จะเข้าไปเป็นFAR ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นการเรียนภาษา1คอร์สนะคะคอร์สหลัก2คอร์สในเทอมแรกนะคะซึ่งตรงนี้ Pathway สามารถใช้ได้กับทุกคอร์สยกเว้นคอร์สของ Master in Hospitality นะคะ There are a lot of interesting events happening for our students and their enhancement and growth in our campus, right? So we have different diplomatic circle series where we invite the consul generals from different countries, distinguished visitor series to invite industry leaders to come and talk to our students.
UN Pathway Seminar, and guest speakers, and also Rotary Club as well. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสัมมนานะคะแล้วก็เป็นเหมือน opportunity ในทาง leadership หรือว่าในเรื่องของทางการเป็น leader นั่นเองนะคะตรงนี้เองอะค่ะเขาก็จะมีเหมือน guest speaker หรือว่าเป็นคนที่มามาเป็นแขกรับเชิญในการพูดในงานแต่ละงานนะคะหรือว่าจะเป็นการแขกรับเชิญต่างๆนะคะก็เขาก็จะมีเป็นRotary Club ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เองก็สามารถที่จะเจอหลายๆคนที่เขาแบบทำงานอยู่นะตอนนี้นะคะเพื่อที่จะขยายคอนเน็กชันก่อนที่จะเข้าทำงานจริงได้นั่นเองค่ะ Then we have a lot of different career support programs. So we have job search, skill development seminars, different career resources, and our career counseling services will be helping you to kind of map out your career as well. Different career fairs where we have the different employers coming to our campus, and also internship opportunities will be, designed by our career services team to support you in the internship experience. These are just a handful of the companies that our students are currently working in. Our students are working in, many of them are in Canada, and also they're working in both private sector and some public sector. Some are even in government and agencies. So there are a lot of proud FDU alums of Vancouver who's working in Canada right now. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นโอกาสในการหางานในอนาคตนะคะหลังจากที่เราเรียนไปแล้วค่ะในระหว่างเรียนเนี่ยเขาเองก็จะมีแผนกที่ช่วยนักเรียนในเรื่องของการหางาน job search skill นะคะหรือว่าทักษะการหางานหรือว่าเป็นแหล่งการหางานนะคะที่ว่าเหมือนแบบเป็นการมาคุยว่าcounseling ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าจะมี career fair เป็นงานที่จะมีหลายๆบริษัทเข้ามารับนักเรียนโดยตรงนะคะแล้วก็มี internship หรือว่าเป็นการฝึกงานด้วยนะคะซึ่งการฝึกงานก็จะแล้วแต่โครงการหรือโปรแกรมที่เราเลือกอีกทีหนึ่งนะคะส่วนรูปขวามือตรงนี้ค่ะจะเป็นบริษัทนะคะที่นักเรียนของ FDU กำลังทำอยู่นะคะก็มีทั้งในประเทศแคนาดาในแวนคูเวอร์หรือว่าในต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เองก็มีแต่บริษัทใหญ่ๆทั้งเป็น Public หรือว่าเป็นของเอกชนและของรัฐบาลเช่นเดียวกันนะคะก็ปะปายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ Also, we have lots of other services like counseling services, accommodation. We are located right in downtown Vancouver, so we don't have our own dormitory. However, we do work with the privately owned dormitory options and also homestay and so on. And also recently, one block away from us, YWCA, they just fully renovated their premise as well. So we have been getting some special rate for that too. Also, we have really strong academic and writing center service, meaning that if students need any kind of a support, academic support and tutoring need, then we will be helping students to set that up, and FDU will be covering that cost. So we are really all for the support. So if students feel like they need some kind of extra studies or something like that, please do not hesitate to let us know because we have all the system in place. And also we have RCIC, Regulated Canadian Immigration Consultant on campus as a staff, meaning that we want to make sure we correctly interpret and also inform the students on the changes of the immigration policy and so on. So students can get the most updated and accurate information. อันนี้นะคะนอกเหนือจากservice หรือว่าการช่วยเหลือของมหาลัยในเรื่องของการหางานแล้วนะคะอีกอันนึงที่เขามีเพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องของ counseling นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการในการดูแลเรื่องของที่พักนะคะก็เขาจะมีเรทที่พักแบบเป็น host family หรือว่าเป็นเรทหอที่จะเป็นของเอกชนเพิ่มเติมให้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของ academic service แล้วก็ writing center ตรงนี้เองอะค่ะด้วยความที่เราเรียนโทอะค่ะเขาจะมีในเรื่องของการเขียนค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าเกิดว่านักเรียนมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเขียนหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนคอร์สต่างๆนะคะเขาก็จะมีติวเตอร์หรือว่าจะเป็นแบบเป็นรุ่นพี่ที่เขามาสอนหรือว่าเป็นนักเรียนที่เขาได้คะแนนสูงๆอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาติวเตอร์สอนให้ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นการเรียนได้ฟรีจากติวเตอร์ตรงนี้นะคะก็ FDU ก็จะเป็นการออก
ค่าใช้จ่ายเรื่องของการติวเตอร์ให้ฟรีนั่นเองนะคะอันนั้นก็สามารถที่จะชี้แจงกับเขาได้เลยว่าเรามีติดตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็ให้เขาช่วยยังไงได้บ้างนะคะสามารถคุยกันได้เลยนะคะอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆค่ะคือเขาจะมี immigration consultant ให้อยู่ในแคมปัสเลยตรงนี้หมายความว่าIRCC หรือว่าในเรื่องของการที่แบบเป็นคนที่เขามีไลเซนส์ในเรื่องของทำเอกสารการขอ immigration หรือว่าการขออพยพไม่ว่าจะเป็น PR หรือว่าหนทางในการได้ PR หรือว่าเป็นเรื่องของการ immigration ตรงนี้ค่ะสามารถสอบถามได้เองโดยที่อยู่ในแคมปัสตรงนี้เลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการอัปเดตข่าวสารนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตผ่านทาง immigration โดยตรงเช่นเดียวกันค่ะ So as you know, students who are studying full time can work up to 20 hours per week in Canada. So Canadian system is very friendly for international students to get Canadian work experience. And also after you graduate from the programs, you are eligible to apply for up to 3 years of postgraduate work permit. The screenshot on the right, it is from the Government of Canada page with our university, and all 6 of our programs are listed for PGWP eligibility. So you can be assured on that. And as I mentioned before, for a Master of Science in Applied Computer Science, it is eligible for BCPMP, British Columbia Provincial Nominee Program. So you can also find the full list of eligible programs, and you'll see our name right there. อันนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของการทำงานนะคะพอเราในช่วงระหว่างที่เรียนนะคะจะสามารถทำงานได้20ชั่วโมงต่ออาทิตย์นอกแคมปัสนั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว2ปีหรือว่าจะเป็น4ปีของปตรีนะคะเราจะสามารถได้ postgrad work permit หรือว่าเป็นวีซ่าการทำงานสูงสุด3ปีนะคะอันนี้ขวามือค่ะก็จะเป็นการสกรีนช็อตหรือว่าจะเป็นการแคปหน้าจอจากเว็บไซต์ของGovernment of Canada หรือว่าเว็บไซต์ของรัฐบาลแคนาดาเลยนะคะอีกอันนึงที่น่าสนใจแล้วก็เน้นย้ำๆเลยนะคะก็คือจะเป็นคอร์สที่ MSACS นะคะตรงนี้เองที่เป็นของ Apply Computer Science นะคะเป็นหนึ่งในคอร์สที่เขาอยู่ในโครงการ BCPNP ด้วยนะคะซึ่งโครงการนี้เองเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานครบ1ปีแล้วก็สามารถสมัครได้พอจบแล้วสามารถสมัครได้แล้วก็รอดูแต้มได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ So these are some of our famous alums of FDU, some former president and CEO of Verizon Communication. The former UN Secretary General Ban Ki-moon received honorary doctorate degree from FDU. Chairwoman of Hyundai also her late husband, both of them graduate from FDU. Co-founder of Home Depot, project manager of NASA's James Webb Space Telescope, and also we have filmmaker, the director of King Richard. He also graduated from FDU. As you can see, we have a wide range of amazing alums and amazing FDU alums all over the world. So hopefully we can add some prominent figure on here from Vancouver campus very soon. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นอัลลัมไนหรือว่าเป็นรุ่นพี่ที่จบจาก FDU นะคะก็จะมีด้านขวามือก็คือจะเป็นหลายๆคนที่มาจาก UN นะคะแล้วก็ทำงาน NASA นะคะก็มีค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มีเป็นการทำงานที่ค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งที่ระดับสูงเช่นเดียวกันค่ะ Well, I always love to share this photo. In the end, everybody is really working towards this moment, not just staff and faculty or consultants, but also for students, right? So I really want to show that we fully celebrate our achievement of our students. We have a full pre-commencement dinner where we invite the families and the friends of the graduates. So we have a gigantic dinner all together as well. So I really hope that also we actually received the congratulatory message from Prime Minister and at the time the Premier of BC, which is John Horgan. So what I want to get at is that hopefully some of you can actually join us in this celebration in few years when we actually finally you are walking through the stage so we can all celebrate together for your achievement at FDU. Thank you so much. That is it for the presentation and I guess we can open up for the Q&A.
sounds good เมื่อกี้นะคะก่อนที่จะจบนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของภาพว่าภาพจบอะค่ะว่าพอเราจบแล้วเนี่ยก็จะมีการรับปริญญาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เองอะค่ะหลังจากรับปริญญาแล้วนะคะของ FDU ก็คือเขาจะมีเป็นเหมือนมื้ออาหารให้สำหรับนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นของครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นตรงนี้เองก็จะเป็นดินเนอร์ที่ค่อนข้างคนเยอะนั่นเองนะคะก็คือค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเป็นเรื่องของ letter หรือว่าเป็นจดหมายจากทางPrime Minister หรือว่าทางนายกของอเมริกาของแคนาดาเช่นเดียวกันนะคะทางตรงนี้เองนะคะมีคำถามสามารถพิมพ์เข้ามาใน inbox เลยนะคะหรือว่าเปิดไมค์พูดคุยกับเจเน็ตได้เช่นเดียวกันนะคะ Well thank you so much Janet for joining us today we are now open for questions I think while waiting for the questions I'll just Mm-hmm. ask for the questions that some of the students couldn't join us today. So they one of the students wanted to know that like what is the kind of timeline that they will have to pay like a deposit and then the first Mm-hmm. semester like those kind of things and then they can plan and know like when to expect to pay each of the amount. So when students receive the first admission decision, that's called letter of offer. So letter of offer means that yes, you are accepted and you have a chance to accept the offer or not, right? So at that stage, students have 60 days to pay the tuition deposit. Our tuition deposit will be 5,000 USD, and students will be paying that within 60 days of receiving their first letter of offer. Once the letter of acceptance is confirmed or the tuition deposit is confirmed, we'll be issuing letter of acceptance, and that will be the letter you will be using for visa purposes, right? And then we will be starting the registration process about 2.5 months before the class start. So this will be done virtually. So if students already have secured their visa, then after they are registered, they have to pay the tuition fee of the first semester. Remember, you already paid that $5,000, right? So you're just paying the remainder of the difference of the first semester fee. So just roughly think of it as about 2 months prior to actual class start, you'll be registered and you'll be paying the rest of the fee. ก็มีนักเรียนถามมาว่าในเรื่องของเป็นไทม์ไลน์นะคะว่าเราพอเราสมมติว่าสนใจแล้วเราสมัครเรียบร้อยแล้วอะค่ะการจ่ายเงินเนี่ยที่นี่เขาจะเป็นการจ่ายแบบไหนนะคะเริ่มแรกคือการจ่าย deposit คือการจ่ายเพื่อจองที่นั่งการเรียนนะคะ deposit ตรงนี้ค่ะของ FDU จะอยู่ที่ 5,000 เหรียญ USD นะคะซึ่งก็จะเป็น5,000 เหรียญเนี่ยค่ะเราจะสามารถจ่ายภายใน60วันหลังจากที่ได้รับใบออฟเฟอร์มานะคะก็สามารถที่จะตัดสินใจแล้วก็ดูได้เลยว่าออฟเฟอร์ตรงนี้ค่ะเขาให้ออฟเฟอร์อะไรเรามานะคะถ้าเราโอเคเราจะยินยอมในการที่จะจองที่นั่งนะคะก็สามารถจ่ายตรงนี้ 5,000 เหรียญหลังจากนั้นก็จะได้ใบ LOA มานะคะ LOA จะเป็นใบที่เอามายื่นทำวีซ่านั่นเองนะคะซึ่งพอเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยวีซ่าเรียบร้อยนะคะรอบที่จะต้องจ่ายในเรื่องของค่าเทอมนะคะคือเป็นการจ่ายล่วงหน้าการเรียน2เดือนครึ่งนะคะก็คือเป็นการจ่ายยอดที่เหลือของเทอมแรกเพราะว่าเราจ่ายไปแล้ว 5,000 ตรงนี้มันคือเป็นเหมือนแบบจ่ายค่าเทอมแรกไปด้วยเลยส่วนหนึ่งนะคะดังนั้นส่วนที่เหลือก็จะมาจ่ายก่อนที่จะเริ่มเปิดเรียนประมาณ2เดือนนั่นเองนะคะโอเคso So I see the question yeah on the okay chat. So it's about PTE score, right? Postgraduate courses. So if you're thinking for the master's program, yes, we do accept PTE. I hope you can actually see the information here. So this is on our website, and depending on which master program that you're looking at, we have different PTE score. Overall score is all same, 58.5 or higher. But we have different section scores, band scores that you need to adhere to. Please do check that in order to adhere to that. So for each program, we have a little bit different PTE requirements. So I hope that answers your question. And also, you have a question about the scholarship program, right? So if you're thinking postgraduate program, so master's program, unfortunately we don't have any scholarship. For undergraduate students coming from high school or colleges or university transferring in, we do have it, and they do need to have 3.5 or higher to be considered for at least 30% scholarship.
อันนี้นะคะจะขอแปลนิดนึงนะคะก็มีนักเรียนถามมาในเรื่องของ PTE นะคะว่าสามารถที่จะยื่นใช้คะแนน PTE เข้าในตอนของปริญญาโทหรือเปล่าได้ไหมนะคะแล้วก็คะแนนเท่าไหร่นะเขาก็เปิดมาให้ดูว่าตรงนี้เองอะค่ะก็จะเป็นแล้วแต่ว่าแต่ละโปรแกรมอะค่ะเขาจะเป็นความคุณสมบัติประมาณไหนนะคะซึ่งคะแนนโดยรวมจะเป็นเท่ากันคือ 58.5 นะคะแต่ว่าแบ่งตามสกิลก็จะแตกต่างกันไปตามโปรแกรมนั่นเองนะคะส่วนเรื่องของ scholarship หรือว่าทุนการศึกษานะคะถ้าเป็นปริญญาโทจะไม่ได้มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้นะคะทุนการศึกษาที่ชี้แจงไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของเกรด 3.5 หรือว่าในเรื่องของ SAT นะคะจะเป็นทุนที่จะเป็นของปริญญาตรีเท่านั้นนะคะอันนี้ก็จะไม่ได้มีทุนของปโทให้นั่นเองนะคะ one more question about the class size. Some of the like university, I believe that the class size would be like very big, like huge, like 100 students. Like for FDU, like how packed it is and like how many students usually it is for FDU. So for FDU, that's the whole point of especially Vancouver campus. We wanted to make more personalized environment where we can focus on their learning experience. So you're looking at maximum of 25 students per class. So it's a very intimate environment. Your professors will know your name. Our professors, they are PhD professors some are teaching in SFU UBC. So in terms of quality, there's no question about it, right? But the difference is that you're in such an intimate environment where you can actually ask the professor for any questions you may have. So I think that really changes the learning experience especially for international students. Right อันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามมาในเรื่องของ class size หรือว่าเป็นขนาดของห้องเรียนนะคะว่าในห้องเรียนจริงแล้วค่ะจะมีคนมากน้อยแค่ไหนในห้องเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมหาวิทยาลัยอะค่ะจะมีแบบบางที่จะมีหลักร้อยคนเลยนะคะแต่ว่าของ FDU นะคะเขาจะมีนักเรียนมากสุดอยู่ที่25คนต่อห้องนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้professor หรือว่าอาจารย์ที่สอนนะคะจะรู้จักเราเป็นทีละคนไปเลยนะคะทำให้เราได้มีการเรียนรู้อย่างเข้าใจหรือมีอะไรถามสามารถถามอาจารย์ได้เข้าถึงกันค่อนข้างได้ง่ายกว่านะคะอีกอันนึงอะค่ะคืออาจารย์ที่มาสอนนะคะก็จะเป็นอาจารย์จากSFU UBC ก็คือจะเป็นมหาวิทยาลัยดังๆของแคนาดาเช่นเดียวกันนะคะ Okay just before we all go maybe if we can take like a quick group photo right over here just to screenshot if it's only three of us that's fine we all ready I'll do 3 2 1 cheese alright โอเคในวันนี้นะคะได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะก็พีทนะคะคุณเจเน็ตแล้วปอจะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจการเรียน FDU นะคะสามารถติดต่อเราทาง Line @VCEC_Thailand เข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนในวันนี้มากค่ะ Thank you so much Janet for today Have a great day Thank you. Thank you so much, Kapunka, everybody. Thank you. And if you have any other questions, of course, we have trusted partner Opal right here from VCEC. So you can always reach out to her. And hopefully we get to see some of you on the FU Vancouver campus soon. Yay, thank you so much. Nice to see you again. Bye. Thank you so much. Bye bye.